Okupatsirani nkhanizi ndine Chisomo Nyirenda poyamba mitu yake. Sukulu ya sekondari ya HHI ku Blantyre ayitseka ophunzira atachita zionetsero ndi kuononga katundu wa nkhaninkhani. Anthu omwe agonja pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM ati panali zotsamwitsa zambiri ndipo ena anabera. Bungwe la UN Women lati lili ndi chiyembekezo kuti amayi ochuluka asankhidwa ngati aphungu a nyumba ya malamulo chaka chamawa. Ndipo munkhani zamasewero ligi ya TNM yafika pa mponda chimera pomwe timu ya Silver Strikers ndi Mighty Mukulu Wanderers akukumana masanawa. Tili ndi zambiri khalani momwepo. Sukulu ya sekondari ya HHI ku Blantyre ayitseka ophunzira ataphwanya sukuluyi. Izi zikutsatira kusamvana pakati pa akuluakulu a sukuluyi ndi atsogoleri a ophunzira zomwe zinapangitsa kuti ana ophunzira ena 21 achotsedwe sukuluyi. Anawa atentha chipinda chophikira ndi kuphwanya ofisi za aphunzitsi, chipinda chowerengera ndi chipinda cha makompyuta mwa zina. Chikondi Mphande anathamangira komweko ndipo akufotokoza. Pomwe Zodiac inathamangira ku sukuluyi inapeza ofisi za aphunzitsi, chipinda chophikira, chipinda chowerengera komanso chipinda cha makompyuta chitaphwanyidwa. Ena mwa ophunzira atiuza kuti akuluakulu akhala kupereka chilango chachikulu kwa mapulifekiti akapalamula zinthu zazing'ono zomwe zinakuyitsa ophunzirawa. Iwo atiuza kuti zinthu zinafika poyipa, akuluakulu atalamula kuti mapulifekiti okwana 21 apiteke kwawo kwa sabata ziwiri, ena sabata zitatu, zomwe zinapangitsa ophunzira kuchita zionetsero. Pakali pano akuluakulu atseka sukuluyi. Ophunzira ena form 4 adandaula ndi kutsekedwa kwa sukuluyi ponena kuti izi zikhudza zokonzekera zawo za mayeso. Koma akuluakulu ena omwe anadisa watchule dzina pa sukuluyi ali mapulifekitiwa akhala kudelera ulamuliro wa sukuluyi komanso amakolezera ziwawa. Sukulu ya sekondari ya HHI mzinda wa Blantyre ili ndi ophunzira okwana 560. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malomwa Zodiac ndine Chikondi Mphande. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati bungwe la Global Fund ndi bwenzi leneneni chifukwa lakhala thandizo la dziko la Malawi pa mavuto. Chakwera anena izi dzulo ku Lilongwe pomwe amatsekulira zokambirana za chinambala 52 za bodi ya bungweli, ndipo wati miliri monga COVID-19, madzi osefukira ndi kolera ndi ena mwa mavuto omwe dziko lino lalimbana nawo kudzera mu thandizo la bungweli. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Zokambirana za chinambala 52 za bodi ya bungwe la Global Fund zayamba ku Lilongwe ndi uthenga wa chiyamiko kuchoka kwa President Lazarus Chakwera kamba kathandizo lomwe bungwe limapereka ku mayiko lopititsira patsogolo ntchito za umoyo. Chakwera ati mavuto a za umoyowa anapangitsa kuti apemphe thandizo kanayi konse kuchokera ku mayiko komanso mabungwe pa nthawi yomwe wakhala ali pa mpando kuyambira mchaka cha 2020. Kumbali yake wa mpando wa bungwe la Global Fund a Rosalini Malauta watsindika kuti mayiko apeze njira zamakono zopezera thandizo la ndalama zothandizira kuthetsa chifuwa cha TB ndi kufala kwa kachirombo ka HIV komwe kamayambitsa AIDS. Pakanali pano mkulu wa bungwe la African Centers for Disease Control and Prevention Dr. Jean Kaseya walangiza mayiko kuti asinthe kachitidwe kawo ka zinthu poyika ndalama zawo pa ntchito zopanga mankhwala ndi katundu ogwirira ntchito mzipatala pogwiritsa ntchito ndalama za Global Fund. Mwazina zokambiranazi zilunjika pamwe mayiko angapezere ndalama zothandizira ntchito zawo za umoyo komanso kuyika ndalama zochuluka. Odwala nthenda ya mtima omwe amadalira zipatala zakunja posachedwapa sazikhalanso odandaula chifukwa azipita kunja ndi kulandira thandizo kutsatira ganizo la chipatala cha Adventist lokhazikitsa malo apadera othandiza odwala matendawa. Oyendetsa ntchito za chipatalachi a Kirby Kasinja ndiye wanena izi lero pomwe chipatalachi chikukumana ndi anthu oposa 30 omwe anadwala nthenda ya mtima ndipo adawachita operation pa chipatalachi kuyambira chaka chatha. Kasimaobi walemba ripoti ili. Mkulu oyendetsa ntchito za chipatala cha Blantyre Adventist a Kirby Kasinja wati chipatalachi chikukonza ndondomeko yoti chikhazikitse malo omwe anthu omwe akufunika thandizo la matenda a mtima azilandira thandizoli mdziko lomwe lino. Iwo ati pakadali pano malo apezeka kale
mapulani akamangidwe akhazikitsa kale, komanso katundu wina ogwiritsa ntchito pa malowa ali kale mdziko lino, ndipo akuyembekeza kuti mzaka zitatu zikubwerazi malowa akhala atawakhazikitsa. Akasinja ati chipatalachi mogwirizana ndi bungwe la Heart for Mission International komanso nduna wa zaumoyo pakadali pano akwanitsa kuchita maopereshoni kwa anthu oposa 30 kuchokera mwezi wa Novemba chaka chatha. Tifike pafutepo pakali pano kunoti tikwanitse komanso tisizokhazi zimene takhala tikuchita tachita amati mapacemaker pali mitima ina yoti imathamanga mosagwirizana ndi momwe mayenera mwina imafoka imachita ndeti maika amati pacemaker zachitika about 7. Athandiwe sitima ndi mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizo pa chipatalachi. Pali kusintha kwakukulu chifukwa zonsezi zimene ndimamva ngati phuma kutopa zonsezi zinasiya. Madotolo ona za matenda a mtima Dr. Arega Fekadu kuchoka ku Kenya komanso Dr. David Makate omwe akhala kugwira ntchitoyi ati dziko la Malawi ndilofunika kuti liyike chidwi chokwanira ku matenda osapasirana monga a mtima. Kwa zaka zochuluka anthu omwe akhala kudwala nthenda ya mtima mdziko lino akhala akudalira thandizo la boma kuti liwapititse ku mayiko monga India komanso South Africa kuti akalandire thandizo la mankhwala a mtima, ndipo boma limagwiritsa ntchito ndalama zochuluka. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Bungwe la UN Women lati lili ndi chikhulupiriro kuti chiwerengero cha amayi omwe azapeze maudindo mnyumba ya malamulo chidzafika 50% pa chisankho cha chaka chamawa. Mkulu wa bungweli mdziko lino Aleti Chiwala wayankhula izi dzulo pokhazikitsa mlozo wa bungweli wa chaka cha 2024 mpaka 2028. Nkhani yonse ili mu ripoti ili la Innocent Kumchedwa. Bungwe la UN Women tsopano lili ndi mlozo watsopano wa chaka cha 2024 mpaka 2028. Mwazina mlozowu ukulunjika polimbikitsa kupititsa patsogolo chiwerengero cha amayi otenga nawo mbali pandale komanso maudindo, kulimbikitsa chitukuko chokomera onse, kukweza amayi powapatsa kuthekera mwayi wa ntchito, chuma komanso kulimbana ndi nkhanza. Pa nkhani yokhudza amayi kutenga nawo mbali pandale, mkulu wa bungwe la UN Women kuno ku Malawi Alete Chiwala wati akukhulupirira kuti dziko lino lidutsa pomwe linalekezera pa chisankho cha 2019 maka pa nkhani yoti amayi apeze maudindo pandale. Mchaka cha 2019 23% yokha ya phungu ku nyumba ya malamulo ndiyo anali amayi. Achiwala akuti akhazikitsa ndondomeko zomwe zithandize kuti chiwerengerochi chifike 50%. Nduna yoona zakuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Jean Sendeza ayamikira ntchito yomwe bungwe la UN Women lakhala likugwira mdziko lino. UN Women amathandiza pamodzi ndi ife aboma kuti tizigamba nkhani ya kuthetsa nkhanza kwa amayi, kuthetsa nkhanza kwa ana, kuthetsa nkhanza kwa atsikana, komanso kunena kuti atsikana samakwatiwe ali ang'onoang'ono. Bungwe la UN Women linayamba ntchito zake zotukula amayi mdziko lino mchaka cha 2012. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac tili ndi zambiri khani pomwepo. Makastoma ake onse amene amagwiritsa ntchito mamita amadzi olipiratu prepaid kuti mamita awa akukonzedwanso monga mwa ndondomeko yokhudza mamita onse olipiratu ya token identifier TID. Kukonzaku ndi njira imodzi yopangitsa kuti mamita agwire ntchito kwa nthawi yayitali. Izi nzofunikira poonetsa kuti makastomala akuthandizidwa moyenera komanso mwachangu. Ntchitoyi idzakhudza mamita onse olipiratu mu mzinda wa Lilongwe. Kamba ka izi, makastoma akulimbikitsidwa kuti agwiritse ntchito matokeni onse amene anagulidwa koma sanalowetsedwe mu mita. Ntchito yokonza ikangochitika pa 24 Novemba, matokeni onse amene adagulidwa pasanafike tsikuli sadzagwiranso ntchito. Ngati pali mafunso kapena ndemanga zina zokhudza ndi ntchitoyi, chonde fikirani a Lilongwe Water Board pa namba yoyimba ya ulere ya 253 kapena tumizani uthenga ku cc@lwb.mw. Bungweli limafikirika nthawi iliyonse tsiku lililonse.
Lilongwe Water Board, madzi ya ukhondo nthawi zonse kwa onse. takulandiraninso tionenso mitu ya nkhanizi. sukulu ya sekondari ya HHI ku Blantyre ayitseka ophunzira atachita zionetsero ndi kuononga katundu wa nkhaninkhani. anthu omwe agonja pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM ati panali zotsamwitsa zambiri ndipo ena anabera. bungwe la UN Women lati lili ndi chiyembekezo kuti amayi ochuluka asankhidwa ngati aphungu a nyumba ya malamulo chaka chamawa. ndipo mu nkhani zamasewero ligi ya TNM yafika pa mponda chimera pomwe timu ya Silver Strikers ndi Mighty Mukulu Wanderers akukumana masanawa. tipitire ndi nkhanizi. anthu omwe agonja pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM pa msonkhano waukulu wa chipanichi ati ndondomekoyi inali ndi zotsamwitsa zambiri. yemwe amapikisana nawo Dr. Matthews Mtumbuka wati anaberedwa pa zotsatira zachisankho cha president. nawo a Newton Kambala ati akulemba madandaulo awo kuti apereke ku komiti yomwe imayendetsa mwambowu. omwe anakonza msonkhanowo komanso bungwe lomwe limayendetsa chisankhocho la Mtendere Electoral Support Network atsutsa izi. kuchokera ku Lilongwe, Alex Banda ali ndi ripoti ili. unduna wa zamalonda ndi makampani wavomereza malangizo a Reserve Bank kwa mabanki mdziko muno kuonena kuti athandizira kuyika patsogolo makampani omwe si aboma omwe amapanga ndalama zakunja zomwe zingathandizire kusamalira kwa ndalama yakunja. nduna ya zamalonda Sosten Gwengwe alankhula izi atayendera kampani ya Layply Malawi. mkulu wa Layply Malawi a Krishna Das adalimbikitsa boma kuti liganizirenso misonkho yomwe ikukhudza malonda otumizidwa kunja maka ponena kuti kusintha kumeneku kungathandize makampani otumiza katundu. Toera Katswiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. nduna yoona zamalonda ndi makampani Sosten Gwengwe yati dziko lino lavutika kubwezeretsa kupanga ndalama zakunja motero pakufunika kuyika ndondomeko zokhwima. Agwengwe anati malangizo a banki yaikulu ya Reserve kupita kwa mabanki mdziko muno komanso kuongolera maulendo a unduna omwe sakubweretsa ndalama yakunja ndikofunikira kuti zinthu ziziyenda bwino. cholinga chake cha boma ndikuti forex ikhale m'manja mwa iwo amene atha kupanganso forex ina. ineyo ngati ntchito yanga yonse ndi mmakwacha palibe chifukwa choti ndichitire clean on ku forex. kuli bwino forex yoti apase ena amene angathe kuipanga allocate ku private sector moyenerera kuti ipange forex inzake kusiyana ndi kungochita clean on cholinga ndizingogulitsa pa mtengo odula kuti ziyendere ine koma zisayendere amalawi. mchitidwe umene usiwa bwino ndipo ifeyo ngati nduna wa zamalonda ndife osangalala kwambiri kuti pali ma actions amene akuchitika pano ofuna kuthandizira kuti kusoka ndalama yakunjayi kwakhudze ntchito za malonda komabe pang'ono panzake tikudikira zina ndi zina miyezi imene ikubwerayi tikhale kuti a private sector tikuwathandizira. poyamikira ulendo wa ndunayi ku Layply Malawi, mneneri wa kampani iyi Adalitso Chimwala anadandaula zakusowa kwa mafuta mdziko lino ponena kuti vutoli likulepheretsa ntchito za tsiku ndi tsiku za kampani iyi zomwenso ati zikhoza kusokoneza kutumiza katundu kunja. ngati panopo mafuta akuvuta kwambiri. tonse tikumakakhala panzera ndiye kuti katundu sitingapitise kunja kunsika pamene kunja kuche kumakhala ndi masiku ake kuti katundu uyu tikufuna tsiku lakuti tikaphonya pamene pachapo makhala kuti contract tayiphonya ndiye ndalama zakunja zingabwere vuto limene lilipo. pakadali pano kampani ya Layply Malawi imalemba ntchito anthu oposera 2500. kampani iyi imapanganso zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku mitengo monga mabodi a MDF mwazina. Malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toera Katswiri.
bungwe la National Planning Commission lalowa mu mgwirizano ndi sukulu ya Malawi University of Science and Technology MUST pofuna kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Mkulu wa bungweli Dr. Thomas Muntali wati kukwaniritsa gawo loyamba la masomphenyawa ndikofunika maka kumatumiza zinthu zogulitsa kunja kwa dziko lino, ndipo sukuluyi ithandizira gawo limeneli. tukuka kwambiri limene lili ndi mafakitale ambiri ali ndi center kumeneko imene amati Malawi Institute for Industrial Research and Innovation, imene nkhani yayikulu ndiyo tikoti nkhani za mafakitalezi zingapite pasogolo bwanji. Nde tikaona pakali panopa dziko lathu linkhani za mafakitalezi ambwerera mbuyo kwambiri. Ichi ndi chinthu chimodzi chimene chinakhala chikutidesa nkhawa, ndi chifukwa chake tinena kuti anzathu inu ndikuthekera kotionesa kafukufuku komanso zinthu zasopano zimene zingathe kutipangisa kuti tithamange kwambiri pa nkhani ya za mafakitali. Nde mgwirizano wathu ndionesesa kuti tithandizane iwo apange kafukufuku ameneyo akazindikira kuti ndizichane zimene tingachite tikhale limodzi kuti tilumikizane ndi aboma komanso anzathu amene angatithandizire kuchokera maiko akunja komanso anzathu amene amapanga za malonda a private sector. Ncholinga choti zinthu zichitika mwansangansanga ngati mwamachitira maiko anzathu aku China amakhandi ma universities awo amene amauza kuti kodi kuzamagalimoto tingapange chani, kodi kunkhani ya mafetereza tingapange chani, kodi kunkhani so zonse za manufacturing zija zimachokera ku university kuti mutatere mutha kupezeka kuti muyenda mwansanga. MUST ngati university tinakhazikisa ngati ya boma kutanthauza kuti aliso ndi udindo othandiza bomalo kuti zimene tikufuna ngati dziko masomphenya. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya MUST Professor Address Malata wati iwo ali ndi kuthekera pa ntchitoyi kamba kuti ali ndi mapulogalamu okhazikika omwe amatulutsa akadaulo pa ntchito zamakono. Dziko la Malawi likuyang'ana zatsogolo Malawi 2063 fundo za mphamvu imene muli mapira atatu zinthu zimene tikhoza kuchita ngati dziko komanso timanoti ngati maenabler zothandizira kaya kuti anthu achite zimene Malawi ufuna kuchita mu 2063. Malawi 2063 dziko linolo likufunika ife anthu amaphunziro kuti tigwire ntchito molimbika kwambiri ndi anzathu National Planning Commission kuti zimene zitheka bwanji pofunika kuti ma university ngati yathu ya MUST tizitsegula university ndikuthandizira kupanga katundu. Sitingakambe zopanga katundu pamene tibe ma degree opanga zinthu manufacturing engineering. So MUST inayambitsa degree imene ife timangodandaula koma mudati muyang'ane Malawi muno munalibe degree yopanga katundu. Komanso tinatsegula malo kumene timati MIRI imene ndi MUST Industrial Research Institute. Idea ya chimene chindionera kuti anthu athu mabwera ku MUST kucha kungolowa ndithu ndabwera ndili ndizoganiza izi kapena ndi innovation iyi ndifuna tigwire ntchito ndi National Planning Commission kuthandizira mbali imene yopanga katundu ichi manufacturing. Tsopano tione nkhani za masewero. Ntchito yolimbirana ligi ya TNM ifika pamponda chimera masanawa pamene matimu omwe atatengetsane polimbirana ligi Silver Strikers ndi Mighty Mukulu Wanderers ali ndi masewero ofunikira pa ntchitoyi ku mabwalo awo. Timu ya Silver Strikers yomwe ikutsogolera mndandanda wa matimu ikukumana ndi Mafuko pa bwalo la Sivo ku Lilongwe, pamene Nomads ili pa khomo pa bwalo la Kamuzu kukumana ndi Bangwe All Stars. Matimuwa akusiyana ndi mapointi anayi okha pamene kwangotsala masewero asanu kuti ligi ithe. Bright Kanyama wadzandiza mbiri. Ligi ya chaka chino ya TNM Super League yafika ndime yoti matimu omwe akupikisana kuti akhala akatswiri chaka chino a Silver Strikers ndi Mighty Mukulu Wanderers sakuyeneranso kutaya mapointi pakadali pano kamba kuti akatero zinthu zitha kuwavuta. Matimu onse awiri akusewera masewero masanawa pamene akuyang'ana kuti apeze mapointi atatu pa masewero, ndipo kumbali ya Silver ndikuti apitilebe kutsogola pa mndandanda wa matimu pamene Mighty Mukulu Wanderers ndiye kuti ikhalibe chifupi ndi timu ya Silver Strikers yomwe ikutsogolera. Pakadali pano Bankers yomwe pakatipa anthu ayankhulapo pa zamasewero akhala kunena kuti ili ndi mwayi waukulu oti itha kukhala katswiri chaka chino, ili ndi mapoint 54 pa masewero 25 omwe asewera ndipo ikutsogola ndi mapoint anayi pamwamba pa timu ya Wanderers.
pa masewero a mugawo loyamba la TNM Super League ya chaka chino, Silver Strikers itakomana ndi Mafco, timu ya ku Lilongwe ndi yomwe inapambana ndi zigoli 5-1, ndipo mphunzitsi wawo Peter Mponda akuti timu yake ndi yokonzeka kuti ichitenso bwino masanawa pa bwalo la Sivo. Ifeyo 3 points imene tikuifunitsitsa kwambiri mwina kuposa iwo zifute zitani tukeneke 3 points. Tikumenya koyenda ndesi tinganene kuti ifo tikumenya koyenda tatiyeni ulo titenge 1 point ndi zabwinobwino tukene titenge 3 points imeneyi. Pakadali pano mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya Wanderers Bob Mpinganjira wati cholinga cha timu yake pamene zikhale kumana ndi Bangwe ndi kupambana basi. Akhala masewero ovuta kwambiri considering kuti iwo akupanga fight relegation, komanso ifeso cholinga chathu nchoti tipambane ligi imene chaka chino, so sitingalolere kuti tiluze 3 points. Pa masewero ena timu yomwe inatuluka kale mu ligi ya Baka City ikhale kusewera ndi Premier Bet Dedza Dynamos pa khomo pa bwalo la Karonga, pamene Fomo nayo ikulandira Craig Sporting Club pa bwalo la Mulanje Park. Ligi ya chaka chino ya TNM ifika kumapeto pa 7 Novemba. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Tikadali pa nkhani za masewero, unduna wa za chinyamata ndi masewero walengeza kuti zokonzekera zina za mpikisano wa African Union Sports Council Region 5 Youth Games ziyamba pa 22 December mpaka pa 2 January. Mneneri ku undunawo Macmillan Mwale watiuza kuti dziko lino likaonetsa masewero 13 ku mpikisano umene utachitikire ku Namibia. Zokonzekera zinayamba kale chifukwa choti mwezi wa August chaka chino tinali ndithu ndi kampu imene inachitikira ku Blantyre, pamene nthawi imeneyo tinali ndi amasewero osiyanasiyana ochokera mwina ma association okwana 11 nthawi imeneyo amene tinali nawo kampu, ndipo pakutha pa kampu imeneyo ena amene anachita bwino anatsalira. Kampu yachiwiri tikhala nayo cha mu December muno, zonse zikayenda bwino kuti tikapitirize kukonzekera ngati boma kudzera mu bungwe limene la Malawi National Council of Sports ndifo zipereka ndithu ndikuonetsetsa kuti tikutukula masewero osiyanasiyana mdziko muno kuphatikizapo amene wa karate amene lalero tili pano kuona kuti atibweretsera mendulo mdziko muno. Pakali panopa alipo 13 amene tikuyembekeza, pali nkhonya, mpira wa miyendo, atsikana wa anyamata, komanso masewero aja volleyball, basketball, osambira amene ena ndi amenewo, koma ndithu 13 ndi amene tikuyembekezera kuti tidzakhala tupita nawo ku Namibia umene. Pakadali pano achisodzera amasewero a karate amene anapita ku mipikisano m'maiko a Zambia ndi Zimbabwe ku mathero a sabata yangothayi abwera ndi mphoto za mendulo ya golide 5 pa ulendo wawo oyamba kunja kwa dziko lino. Mtsogoleri wa bungwe la Karate Federation of Malawi Joseph Kawerama wati ichi ndi chitsimikizo kuti masewerowa atha kupikitsana ndi kupititsa patsogolo mbiri ya dziko lino. Aneyira mtima kwambiri, amaoneka kuti mmene timapanga kukonzekera kwathu kuno onsewo anali ndi chikhumbu mtima kuti akufuna atapambana, so kupita kusuti timangopita kuti tikukangoonera kapena kukangoyesera yayi, koma kunalinso kuzipereka kunena kuti ndizipereke kwathunthu zotsatira zake zioneke pambuyo. Anthu alimbikitsika kwambiri chifukwa chonena kuti pano akumatha kuona kuti zinthu zinzotheka. So pano ngati akwanisa kupita ku Zambia ndi ku Zimbabwe ndikubwerako ndithu ndi zotsatira ngati zimenezi, ndi olimba mtima kuti akapita ku Region 5 ndiye kuti maiko ena aono tachotsapo kala awiri kwangotsala ena otsala amene ali kusadiki kunoko akulimba mtima kuti akhoza kukachita ndithu bwino kwambiri ngati mmene achitira. Ndi nkhani imene yonso tafika pa mapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Sukulu ya sekondari ya HHI ku Blantyre ayitseka ophunzira atachita zionetsero ndi kuononga katundu wa nkhaninkhani. Anthu omwe agonja pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM ati panali zotsamwitsa zambiri ndipo ena anabera. Bungwe la UN Women lati lili ndi chiyembekezo kuti amayi ochuluka asankhidwa ngati aphungu a nyumba ya malamulo mchaka chamawa. Mzamasewero mkokenkoke masanawo ku ligi ya TNM pomwe Silver Strikers ndi Mighty Mukulu Wanderers akukumana pa bwalo la Sivo. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Mnaendeni Chisomenyoenda.